Шӑплӑх савӑнӑҫӗ ҫак ятпа Чӑваш патшалӑх ӳнер музейӗнче курав уҫӑлчӗ. Вӑл пӗртӑвансен пултарулӑхӗпе республикӑн тава тивӗҫлӗ художникӗн Иван Доренковӑн тата унӑн ывӑлӗн Сергейӗн ӗҫӗсемпе паллаштарать. Хӑйне евӗрлӗ курава пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те хак пачӗ. Пейзажсем, натюрмортсем, портретсем. Куравра икҫӗре яхӑн ӗҫ. Вӗсене тӗрлӗ жанрпа ӑсталанӑ. Тӑванӗсем пӗлтернӗ тӑрӑх, Иван Доренков курава тӗплӗн хатӗрленнӗ. Анчах та кӑҫалхи ака уйӑхӗнче пурнӑҫран уйрӑлнӑ. Унӑн кун-ҫулӗ тата пултарулӑхӗ пирки халӗ картинӑсем каласа кӑтартаҫҫӗ. Вӑл ҫырнӑ ӗҫсенче питӗ ӑшӑ туйӑм. Ҫантах вӑл хальхи тавран хӑйӗн сӑнарланӑ тавралӑхра вӑл хӑйӗн ачалӑхне ҫавна шыраса шырама тӑрӑшать ман шутпа вӑл. Унта ҫак эп ача чухне те пулнине аса илтӗм. Вӑл хӑй тата вӑл аслӑрах, ун чухне ачалӑха ачалӑх пӑртак урӑхларах пулнӑ. Ун чухне пӗр ытларах ҫав ялта пурӑнса ӳснӗ. И чӑнах та ун ӗҫӗсенче ҫавна куран. Ялти тавралӑх, ялти ӳсен-тӑран, ялти выльӑх-чӗрлӗх, ялти ҫуртсем, хула ун ҫуккӑ. Вӑл хӑй те ялтан тухнӑ этем, ҫын ӗнтӗ. Ҫавӑнпа хӑй вот ачалӑха ҫавӑн пек аса илсе ҫавӑн пек хӑй юратнӑ тавралӑха сӑнарласа парать. Ман шутпа вӑл ҫав ун ҫав пысӑк пахалӑхӗ шутла. Иван Доренков картинисенче вырӑс чунӗ туйӑнать. Вӗсем ҫутӑ тунсӑхпа, темӗнле вӑрттӑнлӑхпа уйрӑлса тӑраҫҫӗ. Иван Иванович вӑл художник те, вӑл учитель те, вӗрентекен, вӑл государственный университетра преподаватель аванах тапнӑ вӑхӑт хушши. Иван Иванович вӑл хӑйӗн кӑмӑл-туйӑмӗпе хирӗҫлесе мӗн туса хирӗҫӳ шыракан ӳнерҫӗ мар, вӑл сӑпайлӑ, лӑпкӑ ҫын. Ӑна ҫавне ҫырать, а творчество вӑл ялан художник чунне кӑтартса парать. Вот Иван Иванович вӑл хӑйӗн творчествинче пысӑк картинӑсем ҫырмасть пулсан та унӑн тӗссене лайӑх туйни паха. Иван Иванович илемлӗхе туйма хӑйӗн ывӑлне Сергея та вӗрентсе хӑварнӑ. Унӑн ӗҫ вырӑнӗ вара мольберт умӗнче мар, кантӑк мастерскойӗнче. Сергейӗн мӑшӑрӗ Светлана та кантӑкпа ӗҫлекен художник. Куравра вӗсем ӑсталанӑ экспонатсене те курма пулать. Даренковсен ӗҫӗсем ыттисенчен тарӑн шухӑшпа уйрӑлса тӑраҫҫӗ. Чӑн-чӑн ӳнерҫӗ ҫеҫ чаплӑ япала ӑсталаса куракансене тӗлӗнтерме пултарать. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Надежда Александрова, Вера Ванина, Виктор Степанов.